Kevin Saar, et kvalifikatsioonisõidus stardis 4., kuid paari ringiga olid esimene, et mis vahepeal juhtus, et sa paar kohta tõusid ka kähku? Jaa, start kõige parem ei õnnestunud, et reaktsioon oli natukene kehva, aga kurvist juba sain päris hästi minema ja 3., 4. algul olin seal Norraka selja taga ja mingeid liigseid riske seal algul võtta ei tahtnud, et võtsin oma head tempot, tema hakkas väsima, sain temast mööda ja siis samal ajal nägin, et Rillo keerab boksi, et kohe ma muidugi aru ei saanud, mis tal seal häda oli, aga nii ma esimene olin ja sealt alates jätkasin oma tempot sõidu lõpuni ja leidsin häid tsooni ja niimoodi lõpuni ka välja. Sõidu keskelt olid sa päris turvaliselt teistelt teest ära, kas see tähendab ka seda, et homne võidusõit võib ka olla selline, et sa oledki teistelt teest ära? Tore oleks, aga ei saa loota, et homme nii lihtsalt see tuleb, et Rillo on väga kiire ka homme, et seal midagi liiga lihtsalt ei tule ja ma olen valmis võitlema, et muidugi minu põhifookus on meistrivõistluste arvestuses häid punkte koguda ja kuna minu põhikonkurent MM-sarjas on siin vigastusega kimpus, siis mina pean tegema oma töö ära ja punktid tooma koju. Palju sul punkte vaja läheks, et tiitel ära kindlustada või mitu sõiduvõitu? Sellest on keeruline siin arvutada, et sellele ei keskendu üldse, et kuna meil on siin peale Läti etappi kaks võistlust veel minna, siis punkte laual on palju ja võtame sõit korraga, et siin ei ole mõtet ette rutata. Aga tänud sulle ja edu homseks! Suur tänu!